ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯅ ꯀꯀꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯀꯀꯥꯁꯤ ꯉꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯀꯥꯁꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯤꯅ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯍꯤ 5 ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯒ ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯇꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯄ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯨ ꯃꯤꯒ ꯂꯩꯖꯗꯕꯒ ꯈꯥꯝꯇꯣꯛꯄ ꯆꯪꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯥꯗ "ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩꯅꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯒ ꯑꯕꯣꯛꯀꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤꯗꯣ" ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, "ꯑꯣ ꯑꯇꯩꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯅꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯂꯝ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯍꯟꯁꯤꯅ ꯁꯦꯟꯅꯍꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯗ ꯁꯤꯕ ꯁꯅꯥꯕꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯦ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯤꯡꯉꯤ, ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯅ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯕꯗ ꯇꯥꯍꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯟꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯈꯪꯗꯣꯔꯤ, ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯡꯕꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ." ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯥꯗ "ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯍꯟꯁꯤ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯁꯣꯟꯖꯜꯂꯛꯑꯦ, ꯑꯍꯟꯊꯪꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗ, ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯐꯪꯉꯛꯄꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯨꯄꯥ 100-200 ꯄꯤꯕꯤꯍꯧꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯔꯛꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯄꯩꯁꯥ ꯐꯪꯉꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯂꯩꯅꯒ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯔꯣꯏ, "ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯤ ꯀꯟꯅ ꯈꯟꯅꯍꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ, ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ." ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯕꯦꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯍꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯩꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯅꯤꯃꯤꯀꯤꯒꯨꯝꯕ ꯕꯨꯖꯤꯌꯥꯒꯨꯝꯕ ꯀꯤꯡꯕꯣꯟꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯪ ꯑꯃ ꯃꯪꯉꯛꯇꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯟꯗꯨ ꯇꯥꯁꯜꯂꯒ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯕꯁꯦ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯥ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯪꯒꯣꯟꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯆꯥ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯎꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯪꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯎꯏ꯫ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯕꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯤꯔꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ, ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯤꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯝꯃꯨꯕꯗ ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ, ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯣ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯛꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯈꯪꯗꯦꯗ, ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯪꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯨꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣই ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯍꯜꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯈꯔ ꯁꯥꯠꯄꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯌꯨꯛꯇꯨꯗ ꯆꯥ ꯊꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯟꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯇꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯩꯁꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯉꯝꯃꯛꯇꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯣꯡꯕꯒ ꯇꯞꯇꯥꯅ ꯆꯥꯁꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯃꯨꯟꯗꯔꯛꯇꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯛ ꯊꯥꯕꯅ ꯊꯥꯕ, ꯐꯦꯟ ꯊꯥꯔꯒ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯔꯣ ꯃꯥꯔꯣ ꯄꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯊꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯒꯤ ꯄꯨꯡ 3 ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ "ꯍꯩ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒꯦ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ,
Hainau khara heaga melaga sage mit singnaba haidana aiche tumba hogalaga pukri mapanda horiba hainau ado hekpa laame angang khaina dai da satpa leising ado heaga sanaramagi so dai di sa sakhairaga suleirame madudaina as angang singchide kamdang nangangnani lei khara satpa je apomba su yawba loina heaga sakhairame ado indomchagi masani du bumi gida sanaba sakhiba jarane ngasi se mangnaga nungairamdabaga hainau se ekpa loiraga mukta sangaga yenguge mayumda tumra haidana asumna ise hainau do se sang ama tawraga khara heame khara mana ina kandhabadu da pukri da khara masu taaki pukri da taaki ba sing aduna horen numidang wairam irulu jaramdai da kumaga khullage haidana hainau khara do heaga hojiki idom sa sigi mayumda ise sangame idom sa de halawng khiroi haidana ina abuk to ina kaurame abok ngang sing di kainong asidi sabas da loina tungkrajaro haidana ahalladu da hangame aina dumna kaubadu da abok to di imong dagi soli thore adu ai nguna jite nang la phamu haire aina mo abo ai phamoi haimet pasaru khidoini abok ki so hainau se ama ani thambiram mura hangame abok na muk thanam gano abok ti hai saba ngamde ya hekta kommi anoi selabani no ya yadre haire aina mo adu abok na sunupi ahalladu di makhudi karai da loina sana khre hangi maduda abong na mukhang dine hojawai da saida langambani apik pasidi tumli leijaramgani asawbudi di saida sanarumgani haire aina mo abok leite hairo adudi karai tana sakhrabajano phare abo aiso haise khara melaga mukta charukige abok na mo ado kaidawrage nang isu hando hangi dubu haire aina mo abok karisu leite da sumnung sanaga sabasida angang du yumda leiraga di phani haidana hangbani kasu leite ai hai melu kige asumna ise yumda muk sangai babai mama ko soina loina hogduome hogwanaro koiman khretum narido ai hai mela ge duga sara se hairamme admaina mayam se hai met pa muk saminaraga magi ngak ka muk thabayang khang tongnarame pungmari tarak pagidu dai soin khonda yumpa khara tawramaga irulu jathorage khana sumangda sum leptuna leiringai inom sagi masanupi ahalla khoya bi madu aise miko baduda khangning hekning singai mabok tu da soina abok abe madu halakhrabo hangame maduda ahalla duna mo halaktri ebungo karai yokhrabajano khangde mama do halaga ngonda bunganga ni haire aina mo kaino ne bong saidai bu kuire ne sana ba satpabo sumaina nong su pama sanarga leiraga ti yararoi lairik su nong ta pabu de masin manauksi hayeng dai dai no na lairik takpirani sanaba kya salhararoi anisi ahladuna mukhang dia buksu tawdoi do ya sai phogda yengba thokige haksang asisu nungai tabada ahanoi salakpasida asumna ahladu mokhang koli angang du thi bathoki asunu mi changkre haidina pukri do ngasai takiba hinau singado sum pukri manung adu hum duna khullame hanagi amunba mayam amasu pukri adu da tarka leirame sum hinau doina pukri adu da kumaga hum duna thi baduda ising manung aduda kaino yamna hainadaba maina thengnarame madudai so kaino hujikido kai posakno asumna iche pakhat-pakhatagi khongya mapada khuchina humubuda ising manung aduda mi ma leibagi mongda ina thengnarame pakhat-pakhatai so khusadu pairaga chengkhalakpada abi magi thawai yautaba siba hapchang oirame manga sabhek manarga thawdu aduda aisa kappaga lawbaga mi tanaba pukri aduda koilaw laurame adugai se angang adu ising adu dagi singkhalaga nungai tadana ise kolaga o khongna kapami babai masu matau adu da kainoi bunga tawri du bu haidana kappalaw tawdu nai gi nakta sensen narai lekai gi misu tabadagi mathang laknarame mayam changdana angang do sor kamba masanam batawraga so karisu kanabo oikide abe madi kuirabajani ngasai khuna sanaba satki khanarambado madi sanaba salumkhide pukri aduda tasallaga leirabajani numituda lekagi mina boiro khoi mungi mina boiro khwaidagi wari se indom chana thaba halaga mana tawgadaba mataw aduda mayam se yamna nungai naramde haibaga tawbaga indom chana halakpaga masanupi aduna oiramiba mataw aduda indom chade kappaga nangdana makhuta makokna pairaga oima hairamaga wanthaki numito lekagi miyo singsu kaptaba mata yaungnaramde akhoi mungso yamna nungai naramde mayam changdana angang do dum mathau mangam pangthome idom sa sumana gyan tarapada o khongna kapamaga angau badongna laiki
नुंगाइतब थौदोकसे अखोइसु नोंग निनि चैना मैचाक तो खांगलबा मतुंग पुखरी अदुगी इसिंग अदुसु लेकाई मियाम चंगदना लोइना सेतोअमे अइदि पेमलक्तदना बाबा इमादा सुंगना फौ हाइरामे बाबा इमा पुखरी से थमगुम से पुरा ओइना फुंजनख्रासे मसिगी पुखरी से हेक उबदाई की थमोइसे हंजन हंजन काइदुरी अदुना थुना पुखरी असे फुंजनख्रासे हाइदना अइसे कपगा हाइरामे बाबा इमानसु होय होय बुंगो अंगांगसिगी देबा कर्मसिदगी लोइसनखिसे अदुगो इचाना अपाम्बदो तौरसे हाइरेए मखोइगिदि मिसु लैजदबनिना अखोइ इमुंगना लोइना चेन चोंगबिरामे अदुगा अखोइ इमुंगसे अंगांगदुना लैखिदबदुदा अहिंगसेसु कप कपदना अमता तुमनारमदे इमादि मोइगिदि इंदोमचागा लैमिन्नारामे नुमितुदेसु अबेमगी फोटोदो सुम येंगना थवाइ नुंगाइतदना फमुंगदा कपगा लैरिङै अहिंगे पुंग बारो सबचाना तारकपसेदा इंदोमचागे सुमांगलोमदा इमा हाइदना अबेमगी खुंजेंगा चप मानबा अंगांग अमना कौरखिबसे अइना तारामे मदुदैसु ngaihaktuda mit mai khangsin hek sengni aduga ise munna tarame adubu amuktang ima kaura amba khonjel adudagi anirak sunadi taakide aisu maduda wakhalama khallame kainone hujikida boygi wakhanarane natraga kanagi angang oirizano punga suyamna thianga sibo hujipu kanagi angang na kaurak turi natraga ina sumabe magi wakhanse khallaga da leibasida aigi wakhana oirizara khoidaigi wakhana oirini असुमना इसे अमुक फमुंगदनेना ताना हिप्थरामे नुमितुगी ओइनादि अमुक्तंग अदुमाइना इमा कौरा अमबदुदगी अनिरक सुना ताखिद्रे नोंग हेगानबगा इमा सोमुक हलामे अदुगा इमाना बाबादा कई कईनो मुरुंग मुरुंग अखोइ ताहनिंगदबगी मवोंगदा वारी खरा तंबदंगना तौरामे असुमदुदा मखोइगी मनाक्ता संगसलगा बाबा इमादा कईदौरगे हंगामे मदुदा इमाना असुमना खुमै इबुंगो कैसु नतेदना पागा सुम वारी अमा सानरंबाने अइना मुकरी वारीनो अदु हंगे बाबाना मो हेरा स्वरात की लेकाइगी कना कना बातोन तौसिगे खनाबने कैसु नाते मदुदगे ऐसो दुम थोरामे नुमितुसु ऐसे दुम थेंगना थेंगना तुम्बनेना फमुंगदा सुम वाखन मयाम अमा खलगा लैरामे मतम मदुदसु इंदोमचागी सुमांग अखोइगा ताइनारिदुदा अंगांग मचा अमना इमा हाइदुना अमुका कौरक्पा मखोनसे तारामे ऐसु मदुदा कैनुने तौरिसिबो ngarangsu ngasisu karino taurisi अदुमाइना ऐसे फमुंगदगी हौगलगा पुंग येंगुबदा पुंग बारो सबचाना तारगा लैरामे अदुगा ऐसु नुमितुदि कनानु येंगोरगे खन्ना ऐसे मपानदा थोरामे अदुगा इंदोमचावहिगे सुमांग अदुमदि येंगामे तबदबो मोइगे सुमांगददि कनासु लैबा उरामदे ऐसु पुखरी अदुमदा हाइफेद येंगामगा माइके अमरोमदा ओलिङै ऐगी तुंगदा कनानोमा सलाउना इमुंगदा चंगखिबदौना इसादा साउम अमा फंगामे मदुदैसु तुंग सलाउना ओंथोगा येंगे येंगदे येंगोरगना अमुक कनासु अमु हेक्ता लैरामदे मदुदगे ऐसु मनुंगदा चंगगे हाइदना युम मनुंगदा चंगई अदुगा ऐगी कादा चंगगा फमुंगदा कादुना हेक हिप्थरपदा ऐगी कागी टेबल अदुदा थांकलगा थमेबा प्लास्टिक की असाबा लई अदु मखादा पोपलांगना तारेई मदु ताबम थोक्तबनि मफम चाना टेबल मयाइदा लैरिबा पोसक अमाने ऐसु कैनोने अमुक तारीसिना हाइदना येंथुबदा प्लास्टिक की लई अदु ओइरामे मदु खुंकलगा ngahak kaise wakhala makhalame kainone sibu kamaina tari bazano adumna ise leido mukhanigi mafam aduda thanamaga famungda karakpada mukasu leido makhada poplangna kelei hanakaso adumaina tawrakpadagi aise isada swai lauba ama poame isada kijaba ama polakpadagi handakte ise famungdagi haugalamde kina kina ige kage koibaduda misina kwelei kwelei leiduna yenga leirame हंदकना मोइगे फमुंगदा थमेबा सेंडल अदु मसक्ते उदबा मन सुम तोंगागा युमन्याइदा सखिबसे आइना उहौखि अदुमाइनगा मुक तोक्सलकपदुदैसु कीबसे हेमलक्तना बाबा बाबा अमुक्ता हौगलो हाइदना कौरामे बाबा सोइना पाखना कौरकपदुदा कैदौरगे हाइदना पाखना इनाक्ता सेंसलाई आइना सु बाबादा वारी पुम्बदो तमामे बाबा इमुंगसे करिनोमा तौरी हुजे आइगे सेंडनसे मसक उदबा मना तोंगागा सटखरे हाइरामे बाबाना मुक्कैनोने इबुंगो नंगना हाइरिदुबो कराइदनोने हंगई अइना मो बाबा युमन्याइदा सक्रे हाइबदुदा बाबागा युमन्याइदा येंगुबदा अइगे सेंडल अदु युमन्याइदा मपा चप चाना सेंडलनुगे नामा तारगा लैरामे बाबा सुमदुदा ngahak tumina lei aduga ingonda ibungo sibo nangna thanambadi natte ko hangai aina mo baba ina thamba natte hojo hegi phamangdagi masakudaba mana tongaga satkibane aduga baba ahing nonge पुंग बारो चपचाने हेक ताबगा लेखिदबा अबेमगी
मागी खोंजेंगा सब मानबा अमना इमा हाइदना मखोई सुमांगलोमदगी कौरक्खिबसि ngarang ngasiga aina anirakti surabani tarise hairame baba soina hairiba wafam aduda kariguma khara khangba leibra khangde aingona babane ibungo aigi kada sango ipawa mata tamge haire adumaina babagi kada babaga ga phaminaraga babana aingoda wari mahaudore yung ibungo ipawa mahaige hojiti angang sige sora sungondribanina imungse kainomde kharadi tawrakhine aduga mana ngasai namagai ga sanariba warido adusu kariso natte namaso nandom saw higida ahingle idana aduda namana haibada made ahingdo suktum tumdre hai abi mana hana sanarma sizinarma pochai singado adum ahingda koka kadum tawraga leire hai makoi imung aduda sumana hana hinglengai tawrambadongna hekta mi makuchen chen badongna makoi sakhumdaga hekta tawre hai aduna ipana harisidi sora sondre phawde kainomde khara tawrakhini haire aina mo bawadudi kamaina tawni abi magi thawaidu oidurine adudi sida tawri iba singse hairame babana muk aduna nang sumapande mi mana kaure haidana hekta thono yare tummo haire adumaina hingdoi sikki dana tumamde hanadi angangdugi lekhidabagi wakanda thawai nungaitadana ninda tawragadada leirambado aigi wakanda konadi akiba amadum sum poksalai numitugi nong hek nganbaga imasa hing tumdabi mamit mamai pompo maga yumda muksangai imada soina ngaranga hingda tawrakiba amadi aina thengnarkiba wari kya do tamame madude imana sumna haire ibungo imasu makhoi tumise tumphang khangba natte tamnabada muktaba nadom sa sisu kaidawrabano khangde adum masanu piedugi photo do kolaga adum wari sanarga lei nungmudi nungaite haibu imasu kiba amadi sum poksalabane adumaina abe magi swaratu su naksalakpadagi mayam changdana hau ningthijana pangthokpirame aduga ina haikiba babada pukri do phulasi haibadu babana su yaduna pukri do leba gari khara lauraga pukri do phunba horame pukri do mapung phana phunkraba matung imung asidadi tamnabasidi makha tana adum leptana tawre pung baro hek tabagani tawraktoisi mapande ima haidana hekta kaure matau kyasta babane imada sumna hairame moidadi masi tawhalagumse akhoina oina maiba ma kauraga angang sigi kari walhauri magi kari pendaba lehauri do hangaga laiti namukta khairam thokse maduna tragadi sumaina khoi leiba yaroi haire imana so hoi adumaina khoina oina maiba do kauraga kari no tana birasi aiso kibada hing tumaktabase kuirabane haire babana nongnini leiraga maiba mu unaba salame aduga maibaduga kumna wari kharaso tanarame maduda maibaduna so sumna haire adudi angangdugi mathwai mamidu yum maduda leire ai laga lai khoram thosi karisu tawroi hayang ai lake haire adumaina maibadu laga inkhonungi koibasi munna yengaga maibaduna sumna haire nakuina pukrisi phunkhibada machet amata pau khawdabra haide loina phunjan kharabo hangai maduda babana ozamai besanu pana pukrise phullase tangman baduda akhoi jo khangudre loina phunjan khare khara pau khawdre do kari tawba yaurage mai baduna mukna khoge pukrise lairam khara thoi uire pukri asida na khoi mungani sidagi ahan oigera angang oigera laurage haidana ngairi isi aduda angang masadu da ta khibane ai sapuda ising khara hapaga thanamge aduga sapuda yauriba ising adu kanghangano kangasu ising amana hekta haijan bayai aduga angang adugi mathoi mamidu halu yadrisina mamasina angang dugi yamna pamjana sizinaramba karinoma nungsi haidana thamjalaga leire madu thidokta bayaroi adu natragadi angang sigi mathoi mamisi asaida dum leini haidana haide babai mana su kari posapu oiriba janone mamana thami haidi sibo haidana ahal mane pokaduda hangbada ahal laboktuna akhoida sumna haide hojikti chakhedrabani adu angang duna su yamna pamjana chadraga su licharamba phurini adu mamana adu madi mapagisu magisu ningsing khudam moina thammage haidana thamliba mali adu natana teide kari soira moi haide maduda babai mana indom cha adu da phajna ingna tapna warido sarga phurito loktho halai aduga phurito ga be mana yamna pamna sajaramba asapot kharaga puna maiba tuna layon ti son tawduna lai khuramaga puraga satkhi adumaina tawkhibadagi hana tamnaramba kaya do phakhi masini mem ahambagi wari
ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯇꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣꯏꯁꯤ ꯏꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯄꯨꯡ 6ꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯅꯔꯦꯁꯀꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯥꯏꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯏꯁꯩ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ, ꯃꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ" ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ "ꯇꯣꯟꯗꯣꯟ, ꯑꯩ ꯏꯁꯩ ꯌꯦꯡꯕꯗꯤ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯣꯡ ꯈꯔ ꯆꯣꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯈꯤꯔꯨꯝ ꯂꯥꯏꯍꯧ ꯇꯧꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦ, ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯅꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎꯒꯗꯕꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯔꯦꯁꯀꯤ ꯁꯥꯏꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯁꯤ, ꯅꯪ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯣꯛꯀꯤ ꯄꯦꯔꯥꯁꯤꯇꯥꯃꯣꯜ ꯑꯃ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯨꯔꯤꯠꯀꯥꯁꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯤꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯅꯤ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯁꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯩ ꯔꯦꯟꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅꯁꯨ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯆꯥꯔꯦ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯥꯏꯐꯥꯎ ꯊꯣꯛꯎꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯔꯦꯁ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯩ ꯌꯦꯡꯕꯗꯨ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯩꯅꯤꯅ ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯌꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯔꯦꯁꯀꯤ ꯃꯣꯏ ꯁꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯏꯁꯩ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯌꯨ ꯇꯞꯇꯥꯅ ꯊꯛꯆꯜꯂꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯏꯁꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯊꯔꯣ ꯃꯥꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯄꯨꯈꯠꯇ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯃꯝꯃꯝꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯁꯩ ꯇꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯕꯒ ꯅꯣꯡꯗꯣꯏꯗꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯆꯣꯜꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯅꯕꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯀꯠꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡ ꯆꯣꯠꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯅꯒ ꯇꯥꯕꯒ ꯂꯝꯕꯦꯜꯅꯒ ꯃꯝꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯁꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯃꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯂꯝꯃꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯣꯟꯗꯁꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯪꯅꯔꯒ ꯑꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯈꯣꯡ ꯂꯝꯕꯦꯟ ꯂꯩꯔꯛꯀꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯁꯨꯝ ꯐꯥꯎꯗꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯃꯪ ꯂꯩꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯍꯦꯛ ꯃꯝꯃꯒ ꯏꯁꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯛꯑꯒ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯑꯗꯥꯏꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯂꯝꯕꯦꯟꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯂꯩꯈꯣꯝꯒ ꯍꯣꯝꯕꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯇꯦꯛ ꯏꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯥꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤ, ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯕꯦꯟꯁꯤ ꯁꯤꯗꯩ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅꯁꯨ, "ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯪꯉꯣ, ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤ ꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯄꯥꯏꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯆꯠꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯗꯣꯔꯤꯗꯨꯅ? ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯝꯍꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤꯗꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯆꯠꯄꯗꯧꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯂꯦ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯃꯈꯣꯡꯕꯨꯁꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯧꯔꯤꯅꯦ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯗꯤ ꯁꯨꯛꯌꯧ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯗꯦ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯍꯜꯂꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯪ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤꯃꯛ ꯀꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯈꯤꯗꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯍꯪꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯃꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯅꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯍꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ, ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯆꯣꯟꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯄꯨꯡꯊꯧꯗ ꯊꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯎ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯎꯁꯦ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯑꯃꯗ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯥꯗ ꯂꯦꯞꯍꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯀꯤꯗꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯈꯣꯡ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫
ꯀꯣꯟꯅ ꯎꯆꯤꯟꯅꯥꯆꯤꯟ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯍꯣꯔꯣꯟ ꯄꯤꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯧꯖꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯇꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯥꯏꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯊꯦꯡꯅꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯂꯧꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯕꯨꯅꯣ ꯂꯝꯕꯦꯟ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯣꯏꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯂꯧꯔꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯎ ꯈꯥꯏꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯊꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯤꯟꯅꯥꯆꯤꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯄꯨꯡ 3 ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯇꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯁꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯟꯖꯟ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ, ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯥꯏꯗꯣ ꯃꯩ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯩ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯈꯔ ꯆꯣꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯒꯨꯂꯤ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯃꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯧꯁꯜꯂꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯁꯤꯗ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯤꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯣ ꯁꯨꯛꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯃꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯃꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯁꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯥꯛ ꯐꯒꯠꯂꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯝꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤ ꯀꯧꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤ ꯀꯧꯈꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝ ꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯃꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯊꯣꯛꯎꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯁꯤꯔꯒ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯃꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯔꯤꯌꯦꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯂꯧꯖꯩ꯫